Morato. Nice. Mads, Ramlakan. Ay, lumabas. Nice steal. Ano na bando? Foul? Okay, yan. MVP. Ay, lumabas. Nice, Ramlakan. Amil. Nice, Amil. Jump shot. Sab, rep. 3-pointer. Sab by 3-pointer. Behind. Wag naman, Kwan. Abando, 2 points. Big boy. Reyes, step. Amil. Ay, sayang. Big boy. Mads, 3 points. Abando. Dolitin. Direct Dolitin. Hoy, Dolitin. Hoy, short. Hindi pumasok na wala. Anong pasok? Ramlakan. Lakas. Si Oakley na pala, hindi sa Dolitin. Abando. Sleeping siya, Abando. Wala.
Bolin. Amil. Sayang. Behind. Ang madali. Mag-error yan, wala. Talo. Yan nagkatalo sa error. Bahala na mag-error basta shoot mo. Abando 2 points! Bagang! 3-all. Big boy. Ramlakan rebound. Direct yan. Ay! Four, 3. Oakley. Amil. Oakley. Nice. Panahon. Abando, 2 points. Patay. Pulang. Amil. Amil. Nice. Boarding. Abando. Ramlakan. Ay, sayang. Morato. Dolidan. Morato. Size 4. Half court trip. Ay, sayang. Amil. Nice, Amil. 7-4. Abante. Discourage kapag walang. Laks ko, Bando. Aywa. Ter James. Nice. Kalati. Abando. 8-4. 8-4. Wah, dalawang tira lang yan ni Abando. Kalas. Rep, ilabas mo na, Rep. Moiko. Yung mga layup. Pang-highlight mo eh. Amil. Ay, lumabas. Morato, 2 points. Oakley. Patay. Morato again. This time. Wala rin. Big boy, rebound. Oakley. Naglawag. Naghanap si Oakley. Ay, mababa. 6-8. Amil. Big boy. 9-6. Ay, sayang. Iyon na. 7-9. Dalawa. Morato, 2 points. Rep, rebound. Abante. 9-8. Amil.
Big boy. Mura to para. Amil. Mura to. Oakley. Abando. Abando. Eight, nine. Bitcoin. Ram Lakan rebound. Direct isa dalawa. Ay. Pang-repair ya. Rep, ilabas mo na. Ilabas mo na, Rep. Moiko. Abando. Ay, kaya pala, abanti sa'yo, abanti sa akin, hindi pumasok. Rep! Ay, sobra, Rep. Ay, sobra to. Walang volume? Sina? Big boy! Amil! Nice change! Oakley. Amil. Amil. Big boy. Reyes. Reyes. Big boy. Oakley. Sierra. Oakley. 11-8. Bidulia ay lumabas. Morato. Bitcoin. Pag siya numi-stop sa chat, tumayo na, power na. Understood. MVP 3 points. Abando. Ay, kulang Abando. Bitcoin rebound. Evelyn. Abando. Abando. Ay! Nasa gitna mo matangkad, Rep. Nice. Tira. Rep. Yun, no? Boarding. Big boy. Nice.
3-9. Vidulia. Ay, Bikilya ba yun? Bikilya pa rin, ah. Rep, 3. Abando, 2 points. Moiko. Rep. Bagang. Uy, akala ko masok ka. Counted. $14-9. Nice, 2 points. Ah, 2 points yun, ha? 11-14. Bog boy, ha, bog. Big boy. Last na rep. $11-14. Oakley. Morato. Stringless. Ginulo mo si Morato, ah. Hindi nakatuloy. Rep, half court. Bikilya, tira. Bagang. 3-4. Dalawa yun. Si Primo talaga, oh. Palusot si Primo, ah. Amil. Ay, sayang. Abando, 2 points. Bagang, wala. Timing. Muna to. Half court. Nice. Yep. Mga epictus. 5-3. Kamu sakit? Oh. Pasabong ako kasi. Moiko, 2 points. Kulang. Bikilya. Nice. 5-4. Amil. Aywan, nabitiwan. Si Rep, winning shot itu si Rep. Winning shot itu si Rep, ya. Isa lang, Rep, oh. Rep, tira mo na tira si Rep. Isa lang. Pang winning itu, pang winning. Pang winning shot siya. Ang last ball to si Rep, eh. Ah. Bikilya. Nice, sayang kulang. Abando, nice. Albitos 2 points. Moiko, sana all. Double 5. Rep, oy, binata na kay Rep. Thank you, Rep. Apan. Hinawakan yung kamay ko, eh.
Ano yung rep? Counted rep? Rep? 0.5. Kalate. Kalate, okay. Ay, sayang. Nakapapik pa ni Bido. Reyes. Amil. Nice. Sige na. Ayaw mo na? Ay, yung bike ko, dinala mo yung bike mo. Bike ko, dinala mo. Saan? Ah, hindi pumasok? Palit tayong BMX. Palit tayong BMX mo. Moiko, 2 points. Ay, lumabas. Abandon, 2 points! Bagang! Doon ako sa assist. Sa assist ako. Lahat naman nakaka-shoot eh. Oo, yung assist ang importante. 7-6. Oakley, big boy. Nice, Moiko. Nice, Moiko. Direct, Moiko. Aywa. Ito yung abando sa gilid, oh. Oakley. Nice pass. Big boy. Sana all. Basta titirahan ka niyan. Wala na. Moiko. Wala. Delikado. Direct yun yan. Seven, 7.5. Evelyn. Morato. Tabla. All. 77. Don 17. Luka Doncic. Lupa doon. Saan ka na, oy? Mads TV? 24. 24? Hmm. Malapit lang. Laki rin na namin yan. Abando. No, What short? pasa pala. Ay, aliw pala yun, Abando. Amil. Morato. Nice pass. Nice shit. Oakley. Oakley, 3 points. Amil. Ay, sayang. Bilisan lang ng mata. Kamay. Evelyn. Big boy. Wala. Big boy again? Kamay. Kamay. Bola in kamay. Yan. Yung kamay, yun ang kamay. Kamay. Lima na foul niya. Apat pa.
Bitcoin. Morato. Bang bang. Moiko. Moiko. Abando. Abando. Ebolin. Atin. Iwarep. Behind. Grabe. Moiko. Ay, pasa pala. Ay, sayang na foul pa. Sinamahan ni Pacquiao. Bikilya. Kala ko Bidulya. Rep, half court rep. Tira. Ah, foul. Foul yun. No? Sa NBA yun. Offensive yun. Offensive yun. Ay, hindi siya naghabol eh. Seven, 8. Nangamoy na. Bidulya. Bidulya. Nice. Sana all. Oh, tatlo na lang. Para game. 8 all. Eat all you can, man. Yun, no? Morato. Bidulya rebound. Behind. Abando. Morning. Warning pa lang. Tagal pa yan. Tira dos, para last. Sana all. Nah. 2 points for the win. Money. Labas na ni Rep yung winning shot niya. Si Rep na bala dyan. Basta warning. Ay, yun lang. Yan, nagkatalo. Error. Oh, give space to Morato. 2 points. Tan-tanan. It's 2 points only for the win. Amil. Si Oakley pala. Oh, free oh, walang guard oh. Aywa. Dan-daran. Pasok. Masuk. Thanks for watching and subscribe.